Mewn cyfres o gyfweliadau exclusif I S4C, fe fydda I, Daniel Glyn, yn cyfweld yr actor Rhys Ifans. Am ei yrfa... Oedd y siocs, mae'n fel ma, dwi'n meddwl. Oedd o'n I dal yn gafel yn ei dyn, a oedd o'n I swsio fo. Neu fi oedd y bod yn gwyl cynta. Ei grefft... Pam na I orffen Spider-Man, mae'r teimlad o orffen drod swmp o waith fel na, yn deimlad anygol. Am bod sydd wedi gweithio'n galed. Dim y rheswm arall. Ac yn mynd o dan groen yr enigma o Rhuthun, mewn manylder na gwelwyd erioed o'r blaen. Prosiect Rhys Ifans, nos fawrth nesa ar S4C.